Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Zuhair bin Harb, haddatsana Umar bin Yunus Al-Hanafi, haddatsana Ikrimah bin Ammar. Qala haddatsani Abu Katsir, qala haddatsani Abu Hurairah, qala dawa sapa Abu Hurairah, kunna qu'udan haula Rasulillah. Kunna ana kita para sahabat iku kuudan iku padha lungguh-lungguh, padha santai-santai haula Rasulillah ana ing sekelilinge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana iku sertane kita Abu Bakar, sedaya termasuk di antara kita ma'ana iku sertane kita Abu Bakar utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fi nafarin ing dalam siji kelompok sahabat. Faqama mangko jumeneng atau berdiri sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limbaini adhurina saking antarane tengah-tengah kita. Fa'abto mongko ora langsung balik sapa kanjeng Nabi mesti ilang utawa tertunda sapa Nabi tertunda kembalinya alena ing atase kita. Wa khosina lan kuwatir sapa kita ayyuk tatoa ing yen to den culik sapa Nabi dunana tanpa pengetahuan kita. Wa fazina lan kaget sapa kita. Di zaman itu zaman perang, jadi ditakutkan Rasulullah hilangnya itu karena diculik. Fakum namangka jumeneng kita. Fakum tu mongko ana sapa ingsun awalaman iku kawitane wong fazi kang kaget sapa man. Fakhorat tu mongko goleki sapa ingsun abtaghi, fakhorat tu mongko metu sapa ingsun abtaghi hale goleki ingsun Rasulullah. Ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu sing nekani sapa ingsun haiton ing siji pager siji pembatas lil ansor kedue sahabat ansor li Bani Najjar niku sahabat ansor sing sangka Bani Najjar. Fadur tu mongko muter-muter sapa ingsun bihi ing haiton lil ansor maksude pager kaya iso dileboni. Ingsun muter-muter hal ajidu lahu baban ana ta metuki sapa ingsun lahu kedue hait baban ing siji pintu. Falam ajid mongko rantuk sapa ingsun. Faizan mengko nalikane mengkono ketika aku goleki pintu. Robiun utawi ana robi, ana kanal ya. Napa? Cara mriki napa? Parit itu. Kanal air napa? Kalen. Kalen. Robiun te karen, te kanal utawi cara mriko niku parit. Ya tkhulu kang mlebu apa kalen hijau fi khaidin ing dalem jerone tembok, jerone pager-pager kebun. Min bi'rin saking sumur kharijaten kang metu. Wa robi iku al-jabil iku kalen. Karena gak ada pintu anane kalen Abu Hurairah lebu liwat kalen iku fastafastu mongko mlebu sapa ingsun kok mlebu sing desa iki apa to bos kok elek lah to fusu brobos apa brobos apa ingsun kama ya tafisu kaya oleh brobos apa asalaku apa musang apa cuman kopi luan pada waktu manusia wedan kopi bekasnya luwak malah larang darah edan diragel pada waktu mongko mancing sapa ingsun ala Rasulillah ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa Nabi munteng jero kebon niku Abu Hurairah ana ta utawi al-Ja'i Abu Hurairah apa iku Abu Hurairah maksudnya Halil Ja'i Abu Hurairah faqala mongko dawuh sapa Nabi Abu Hurairah ana ta sing teko iku Abu Hurairah. Fakultu mongko matur sapa ingsun nggih ya Rasulullah kula Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Nabi masanuka. Kowe ana apa? Kultu matur sapa ingsun. Kunta bena azhurina. Fakum ta fa'abta ta'alina niku kuntu kunta mesti. Kuntas danten. Kunta bena azhurina fakum ta. Ya logikane iku. Nek kunta niku kunta jelas salah. Kunta wonten panjenengan iku bena azhurina. Sama lama mikir bagian mikir malah keliru. Kunta wonten panjenengan bena adurina ana antarane tengah-tengah kita. Fakum ta mongko ujug-ujug jumeneng panjenengan. Fatok ta mongko terlambat kembali jenengan alena ing atase kita. Fakhosina mongko kuwatir kita antuk tato ayan to den culik panjenengan gunana tanpa kita. Fazina mongko kaget kita. Fakuntu awalaman fazia. Mongko te ingsun kawitane wong sing kaget. Faat itu mongko nekane ingsun hadal khaid ing ilah kebon. Fahtafat tu mongko brobos sapa ingsun kama tapi salaf tasawuf. Wa haula innas niki dawuhe kan Abu Hurairah. Utahi mengkono-mengkono manusa sahabat sing derek jagongan sedanten iku warok iku ana nggur ingsun. Ini masih di luar pagar. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah tahe Abu Hurairah. Dan sampean roh ilmu sing asli tentang la ilaha illallah. Oh, jangan mubalik dosa.
Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ya Abu Hurairah. Wa atoni lan paring sapa Nabi ing ingsun alaihi ing sandal lorone Nabi. Kanjeng Nabi diseni wae Abu Hurairah dikai sandal loro. Ora roh ra jelas. Qala dawuh sapa Nabi izhab bina alayya hataini. Izhab budalo sira ya Abu Hurairah bina alayya. Kelawan sandal loro ingsun hataini yo ikilah sandalku. Faman laki tami waroi hadal haid. Paman mongkote sapa wae laki tak ketemu sira min waroi hadal haid ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan hale yakin fiha kelawan hadil kalimah apa qalbuhu atine man fabasyirhu bil jannah moko seneng-seneng sapa wong nyeneng-nyeneng sira ku ing man bil jannati lan swarga pokoke kon gawa sandal kon ngumumno nak mangko la ilaha illallah dakhala Allah jannah iki ngerti Kanjeng Nabi yo kadang aneh ana wali-wali aneh ana nabi ne wong ngomongno kalimat tauhid kok modale napa sandal aneh dadi jazabu ilmu kuno pakana saya kira ana wong jajab berkangger wong ya aneh kiyaine ya aneh masyarakat ya aneh dise ana wong aneh ketara aneh mergo liyane umum saiki wong aneh ra ketara aneh wong kabeh ya napa aneh pakana mongko ana sapa pakana awalaman lagi itu pakana mongko ana apa sakni ku awalaman kawitane wong lagi itu kang ketemu sapa ingsun Umar pakola mongko dawuh sapa Umar mahatani naklan ya Hurairah gua sandal mas tempi ya Abah Hurairah fakultu mongko maten ingsun hatani ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatani bi man lagi itu ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyartuhu bil jannah iki sandale Kanjeng Nabi aku nggih pengumuman wong sing maca syahadat yakin mlebu swarga Umar gak ambil pusing. Fadur apa mukul sapa Umar jadi coba ta Umar. Kan sampean roh antara ulama mbek balik ku ben beda. Dadi wong sing dualil ngawur pun cara zaman Siti Umar dicotos. Bena sadaya antarane dodok loro ingsun. Fa qaror tu mongko terjungkal ingsun isi kedue bokong ingsun. Mesti nganti terjungkal. Jadi dicotos nganti napa? Terjungkal. Faqala mongko dawuh sapa Umar, irji ya Abu Hurairah. Kowe ora salah dengar, saya balik. Terus ini konfirmasi. Ayo balik. Tenan ta ora Kanjeng Nabi gawe keputusan ngene. Farajatu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajastu mongko tumadang ingsun bukaan hale nangis. Balik ben nangis ing berdicotan. Wes ngono waro kibani lan nututi ingsun sapa Umar dadi dorong-dorong Umar dijunggung-junggung ta. Faidan wa ala asari. Umar jebule melok ambek jinggungi kongguri. Ayo nang balik pase piye? Faqala li Rasulullah malah kaya apa kok nangis ono apa Nabi tenange kultu laki itu Umar fakbar tu biladi kastani fi fadurba bena satya durbatan kharatul isti wah gara-gara tugas jenengan kalau dijotos Umar terus kala jauh sampai Kanjeng Nabi irji yo apa-apa bali berarti jotos malah kono balik faqala lahu Rasulullah jebule Umar montong mriko faqala lahu Rasulullah ya Umar ma hamalaka ala ma fa'alta mau diopol kamalan dorong apa mak alama falta main pukul karep piye Abu Hurairah tak kongkon aku ge pengumuman kok kowe main pukul karep piye qala ya Rasulullah biadi antawa ummi demi bapak ibu kula aba asta Abu Hurairah bina alaika malaki ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyarahu bil jannah apa betul jenengan ngutus Abu Hurairah ge pengumuman nak wong sing ngendikan la ilaha illallah napa dakhalal dan dari Nabi kalau dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am yo aku sing ngongkon yo ngongkonku yo ngono tenan yo aja dari Sayyidina Umar kala dawuh sapa Sayyidina Umar fala tafal mbok nang ngongkon ampun ngoten ben sampean ro niki kate ulama ben ro sampean asal usul hadis mangkola la ilaha illallah jannah fa inni mongko sak temen ingsun akhsa iku kuwatir sapa ingsun ayat takilan nas ayat takilan ento pasrah sapa anas manusa alih ing atase kalimatul haq ta kalimatus syahadah fakhallihim ya'malun fakhalli mongko ngembarno sira membiarkano sira Kanjeng Nabi ing wong akeh ya'maluna hale padha ngamal sapa anas maksudnya mbok biarkan manusia itu normal ora usah duwe akidah-akidah sing rawan nyesatkan dari Kanjeng Nabi kala Rasulullah fakhallihim yo ben ngono niki kula namaca hadis kali hadatsana Isa bin Mansur akhbarana Mu'adz bin Hisam qol hadatsani Abi angkota qol hadatsana Anas bin Malik ana Nabi Allah Mu'adz bin Jabal radifu ala rafli pas Mu'adz niku goncek Kanjeng Nabi ini maksudnya unta sitok ditumpaki wong loro jenenge goncek qala dawuh sapa Nabi ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa harramahu wa 'alan nar kecuali Allah ngaramno mlebu neraka qala dawuh sapa Mu'adz ya Rasulullah
afala ukhbiru bihannas ana ta ora nyritakno ingsun via kelan hadil kalimat to hadhi tafsirah ni annas ing manusa fa tafsiru ben padha seneng sapa annas kala dawuh sapa kanjeng Nabi idzan yattaqil idzan nalikane mengkono yattaqil padha pasrah sapa annas lan iki fa akhbaro mongko gawe cerita biha kelan hadhil kalimat utawa biha dal hadis sapa Mu'adzun sapa sahabat Mu'adz inda mautihi nalikane matine Mu'adz oleh gawe hadis gawe cerita ta'atuman krana wedi dosa kitmanul ilmi wedi dosa nyimpen ilmu ta'atuman krana wedi dosa kitmanul ilmi ta'atuman krana wedi dosa kitmanul ilmi nyimpen ilmu iki kula terangno iki kula sekali mukadimah niki hadis nggih kula bolak-balik yang diyakini ulama seluruh dunia ashahul kutub ba'dal Quran Bukhari napa kita sering dengar entah itu mubalek, entah kiai, entah siapa saja pokoknya dari mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbu napa mukhlison biha qalbu. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbu sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlison biha napa qalbu sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim yaitu zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah wa in zana wa in sarqa senajan to ya tau gento tau nyolong. Nabi jawab ya, iya wa in zana wa in sarqa senajan to tau gento tau nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in sarqa ya wa in zana wa in sarqa. Sampai 3 kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, wis Abu Dzar kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril. Sampai istilah ning bahasa Arab wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh, 2 sari rong grumpung kandhani gak langsung mliya dari Kanjeng Nabi. Lan kula termasuk kiai sing meyakini misa nu setengah sunnah. Mergo Nabi wis sering misa nggih biasa. Lho nggih hadis biasa wae lak wae hak niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham ngendikane sakilat kaummu. Cek siale mbok mbek anakku wis. Kok diterangno gak paham. Mbok Nabi ini Yogyo jadi sopan kabeh. Adanya artinya orang biasa Nabi. Ini biasa, misal itu biasa. Lah Nabi Ibrahim ini biasa misal. Ufil lakum walima ta'buduna. Ufil artinya apa? Ya jancuk wae golongane ngono. Golongane wis wae ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi, wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok ya. Dari Abu Dzar, wis coplok lah, penting lega aku bantah. Nah ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti 3 tahap. 1 dari formal riwayat ya, dan ini harus sampai pegang formal riwayat. Nomor 2 kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikatul ilmi ya atau hakikatul ma'lum. Ya dari segi riwayat nih rumono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Resiko. Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan jelas-jelas secara akurat, secara valid Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman. Nggih pengumuman mangqala la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbu dakhalal wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dijotos nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso agak zakat lah pokoknya qala la ilaha illallah, masjid lah pokoknya qala la ilaha illallah, gentol lah pokoknya tetap qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Namanya kan Umar ya pinter nih. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Gak dijotos ae. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngene? Jare Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" Itu bahaya sekali ya Rasulullah. Fakholihim ya'malun. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten malah ruwet.
Ternyata nih Kanjeng Nabi ngendikan fakhalihim ya nak ngono jajarno. Jadi ki mubalek sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafaroe dijo. Dan perlu dicatat Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak riwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bar. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, fakal. Ya sudah jangan sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Aku kan nanti tangkil Hansar, gak ngono Gus Umar dari sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir ngono. Ya Umar itu sahabat tapi apa? Mertuane. Nah, mertua kan mantu biasa. Gus aku mau buka guyon, aku yo gawe guyon. Dari sahabat kok wani Kanjeng Nabi ya Pak. Mantune apik kandhane mertuane ya nurut fakal iki. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini Bukhari napa? Muslim. Buat takon ulama Wahabi desi Allah nggih ngakon. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'ad. Ini ku pas nate sak unta, sak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didhawuhna ning gone Abu Hurairah. Pokoke mangkola la ilaha iku haramahu alam gak bakar mlebu neraka. Tapi ketika Mu'ad ini berbalik, ya, kalau riwayatnya Mu'ad itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'ad langsung senang. Ya Rasulullah, apalah ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jadi Mu'ad langsung ingin supaya umat itu senang. Apalah ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, idzan yattakiru. Ojo umum nongko uang terus lampati ngamal, mau mentang-mentang tak ngula ilaha illallah. Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'ad menceritakan hadis itu nunggu mau mati. Selama mata kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu dikakno nek wong ape mati ora dienggo pidato, paham gitu. Ben sampean ngerti ini asli riwayat to, akhirnya Mu'ad mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. Taat tuman mergo wedi dosa kitmanul. Sehingga mulai angkatan sahabat tabiin ini kira cerita hadis ini ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal pidato. Saiki sebut enten etika ngoten mboten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Mungkin dhewe yang ngutip sing rungokno ya tambah ora paham. Wes ora paham seneng mergo mlebu swargamu murah cocok kakek paham ya. Jadi ku asal usule nih. Tapi teks asli tentang jaminan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini la ilaha illallah kemudian langsung dakhalal jannah. Makanya Nabi disomati Umar, fakal lihim ya'malun. Jangan begitu ya Rasulullah, manusia biar saja. Enggak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Enggak usah ngamal mergo mentang-mentang wis sekolah la ilaha illallah. Ya, itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabiin sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu inda wautihi, yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman Edan ini juga modal beda. Mulane kadang bener riwayat zaman akhiru kasirun kutobahu qalilun ulama'uhu. Sing tukang pidato akeh ulamae mesti tidak. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalek. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris, tapi cara menyebarkan agama mbok bener mbok ora tau sinau. Lah dina mlepuk ping 3 le sinau kapan? Paham? Dina kok pidato ping iku lek mutolaah aku kapan? Gua boten ate pengajian teko, mbok tampa kula ngundang pengajian itu boten ate. Omong terkenal. Oh tenan. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nanti ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun tenan. Ya itu silan kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki ora usah pidato. Sing undang dosa. Paham? Undang dosa. Kula sering diundang yang tak omongi, kuwi juga gambar ulama kon pidato. Tapi ini gugus kersane wonten ulama sing pidato. Dosa. Ora niat ngaji ngene iki gak gelem ya wis. Ulama gambar pidato ben pidato amun ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah. Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat ya. Asal usulnya hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal
jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar, itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti, faqallihim ya'malun. Begitu juga ketika era Mu'ad, ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu indah mautihi ta'asuman, karena takut kitmanul ilmi, meskipun gitu tetap diberitakan tapi nunggu mendekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gento-gento, mergo mentang-mentang wis modal la ilaha illallah. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur, melahirkan Islam gento. Mentang-mentang menggoleh lewat dakhalal. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali, ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan, tapi sempurna. Termasuk pertimbangan fakholihim ya'malu. Terus nomor 2, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami la ilaha illallah secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, bosululuk, bosuloko, bohkonos, pokoknya. Orang yang memahami la ilaha illallah secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini ruang nonton ini. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten ya. Ketika kulon moco diskusi ini utai perdebatannya kali jago besi jelas. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa kali jaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar, daging kamu itu hanya onggokan daging, nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis, kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat orang yang sujud itu bentek. Mikir kan juga, rugi ke sujud bebadok be tangan, jasa tem sebenarnya kuntek. Orang sing cerita kowe nak sujud, mergo jasa itu mau sebenarnya jadi bang. Lah nek ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohom iku lho kon sujud mbek pangeran. Nek sujud mbek fisik ku rugi wong fisik sobanan. Mikir kali. Wong bolak-balik kali Joko iku mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tau belajar tak tau ning Irak. Sing jelas sing mulang gak tatem ora menangis. Wah, uang ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, la ilaha illallah itu ya wahdatul wujud itu innalillahi wa inna ilaihi. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, nah aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un, saiki Ruhin wis mate. Mate itu balik ning penge. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada, cara ilmu hakikat kan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasate ruh. Tersiksa dulu. Aku apa mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Asal roti memang tersiksa. Misalnya kiai pemangane dadak kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh napa? Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, gara-gara melok fisik. Paham ya? Loh itu nanti ilmu amarai ya bener. Kula boten. Sampeyan betul lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama rasake sampeyan wis ning ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lan ketika sing aran hikam wong ra tau muka safar ora jadi ulama. Terus entah sekian detik ulama itu harus pernah muka safar. Biar merasakan ilmu nopo ada. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan sebelum sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Dia roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik itu namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini jasad fisik tersiksa karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki.
tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat roh gak butuh. Ya ora butuh gunung kidul barang, kan ora butuh rapi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatul wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Terus sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal roh melok. Paham itu? Kita di roh itu napa melok roh. Lah roh ya tersiksa ngaku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal bocah ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, kamu jangan nangisi saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena mengalami alam yang rusak, yang panah. Alam yang panah. Harusnya roh saya itu di alam abadi bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya. Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil nguniku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatul wujud, kena Jawa Yogyakarta Solo keadaan itu jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen to, barang iki tak terangno detail. Dadi bathuk mesti iki buku sujud kan niku sampeyan ilang. Dadi seksine terlalu nomor cara teorine sinten siti rugi kowe. Bukan tadi ya kentur ya. Kali coba mantan preman gak debat terus ora ngono kok terus tak pateni kowe. Lah debat iki ora iso. Premane kumat. Ya sam preman gak debat ilmi. Ngono ku model. Kali Joko ya ora salah bisa sing dina Umar nggih ngoten. Soal Umar sahabat top, lha jak debat atau milih patenane ya Rasulullah. Gak iso dene ilmiah. Mantar preman pasar ukat terus jadi sahabat top debat yang milih mate. Jadi wonten cerita wong Yahudi njaluk keputusan Nabi, bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa duniawi. Bariku takok ya Ali. Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan Nabi mamang cara kowe pilih. Sampai Ali dikai keputusan persis kanjeng Nabi. Cek mamang meneh takok Umar. Apa malah aku mau singgone Muhammad, singgone Ali, kayak keputusan kok mamang mar. Cara kowe piye? Urusan dunya. Enteni itu. Entah dia melepuh buat apa? Uang diputus Nabi ora mar. Buat mati. Awe. Mereka mantan apa? Nah, cara mantan intelektual kan ya wajar nggak uji kok percaya Nabi. Ya, kan barang cara Ali ya gak percaya wis kandhani. Ora mesti ali tak ada. Ora apa patene. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nak percaya ora gitu Yahudi Muslim. Ali itu Gustur. Ali Gustur ra beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru Gustur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses. Wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita jadi kiai wong pinter, Pak Yai santri ini pacaran, maksud itu jangan ada cerita itu. Wah ruwet, terus malah dalil dinalina subuh syahwat minan. Iya bodoh tanpa pelaturan tadi. Paham ya, ruwet tau? Malah ada geman, jadi kiai pinter teman-teman itu geman. Jadi yang biasa, orang syariat hidup-hidup. Sing kemana orang santri pacaran tersinggung, orang santri nakal tersinggung, sing orang rasanya lah, dunia orang apa? Jadi nak meguru kula nu urusan ilmu semi hakikat, mohon kayak itu. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini.
Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiku lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya, ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wa mamati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, ya Bilal, ketika murid-muridnya nangis bergape mati, ya Bilal ki seneng ae. Qadan nalqal ahibbah Muhammad dan wa hisbah. Ya anak mati malah seneng tuh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatul wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Halal. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik. Contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuat. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuat. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, gitu. Makanya penting ngaji wali-wali syariat yang pintar kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jelas aja omongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek klambi pangeran ora tentora ya rasa klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting ku nazarullah, kenapa kowe klambenan barang, wong kowe klambenan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane di jenar nak mulang nggih coba ana klambenan nang intine napa? Dinya ada nabi senan pun. Nah, aku percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori ra usah klambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas wiridan aliran sesat ciri utama. Kira klambenan tenan. Lah ruwet to. Lho iki tenan iki cerita. Iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Nah terus kita ini ya, kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean. Siji mesti ra kramat. Modele ora di dhuwit ya bingung. Urip wong syariat lho apa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhe menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Malah kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jaga wedi mergo iso nebak atine. Ndekne meriang langsung. Sing kiai ra tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sungguh dino sholat pas waktu kok ora tahu keramat. Wong ape buah utang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngawur-ngawur sowan pirang. Meriang oleh syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman gitu dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah kula mboten ngarah. Sampai dadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kalau sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat di Jawaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nak tantang aku tetep rawani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten sima diuji menasaris. Cara pandangnya mesti sama. Kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca dia dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Itu ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu.
Ketemu pertama gitu. Jenengan Gus Ba, tapi zaman roh jenengku tetep rata arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi nggih kula biasa mawon. Lah niku pernah ngajar-ajaran nih. Lah Gus ning donya tak enteni mau turu ngenteni mati ngono lho Gus kok repot. Jawaban kula terus ya. Sampai jare wong hakikat wong ngenteni mati bareng. Ya mati wis saiki iku. Selasa ngenteni wis saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah, cara ilmu hakikat itu kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut inna lillahi wa inna ilaihi. Lah jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat nggak ada gunanya sama sekali total. Hilang di telan tanah. Lah kalau begitu jasad ini nambung gua agul-agulan. Gusti bathuk kula tak nggo sujud tangan kula ndi buktine tangan wis ra ono. Bathuk wis ora. Mulai dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah rasupan. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni mergo tambah omongane glodro dindi. Tapi yang enggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad ya bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh ya bi wujudit bi masyiatillah wa ira. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu mengingkari kehendak meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Sehingga dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetap piye wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi dia dolanan drijine ini. Napa cara niki napa jari jemari Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal lagi illa usbun udmiyat wa fi sabilillahi ma laqitu. Kowe ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditebir berdarah. Tapi nak kowe wis fi sabilillah ayo wis balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formasinya. Paham gitu? Orang kok malah ngeluh itu berarti goblok kok ngeluh paham tak? Paham kenapa? Jadi makanya Nabi ngertikan ya itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amma. Dia tidak mati sesuai formasi awal, yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula nunggu mulai umur 20 tahun nopo pinten. Kula asline nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kalau nak ngobatno tidak lebih 50%, karena saya tetap berpikir. Misalnya cara syariat kan berobat, tapi cara hakikat apa betul keberadaan saya di alam ini penting.
sehingga aku kepengen urip tak bela-belani nganti Anda atusan juta. Jangan-jangan penting mati ikut timbang uripku. Lah nek ngono lha apa tak bela-belani? Entek atusan juta. Jadi misalnya kita berobat ya mau ya cari nabi kan berobat ya berobat. Makanya kita Islam nggak sih mau geruduk kadang orang paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat, coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugen awan atau dipengaruhi di masa depan sama nih, kalau pulau kan soalnya secara teori di masa, misalnya pulau rugen, artinya kere di duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engkau iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi tidak 10 juta. Operasi tidak 10 juta. Wong aku repera mesti iso marisi anak. Apa mana nak 10 juta tak ada gue berobat malah jelas ra iso marisi. Lah nak ngono penting matiku ya dibanding 10 juta. Karwan iso diwaris langsung. Sementara anak aku mari dibiayai 10 juta rong mesti mari 10 juta mesti entek. Artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara visi ke depan lebih baik. Soalnya malah ngentekno donya enggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh duit entek. Teori loh, Bapak artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya, semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat semuanya tidak ada arti. Teori loh gini. Sehingga kalau kita tengah-tengah aja tengah-tengah, kasus kula misalnya loro nggih berobat. Gusti separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama fikih nggih separuh kula lakoni apa? Jadi kula tetap mboten ngarah obat 100%. Tapi orang ngarah berobat wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis nikine tercincang gede guyonan. Wahal laki illa usbuun utwiyat ora mau tripi sing gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasad itu begitu tidak penting. Kayak Sayyid Hamzah. Mulai Sayyid Hamzah nganggep wahyu bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar teorinya ya orang kok ra salate lho, maksudnya kok nganut ra salate. Benar cara analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah fi khawasili tuyurin khudrin. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu wong jasad tak diinfus wae di sayat-sayat dioperasi ora krasa. Apa meneh saiki ruhe wis bisa. Lah ya jasad itu cek gampange dioperasi dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Nah saiki bayangkan ketika Sayyid Hamzah itu sudah di atas. Niku kira-kira delok wahsi ra wong bentuk. Lho wong kok baca igabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Sayyid Hamzah kan dicincang oleh wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu wahsi. Wahsi cek pintu nih, gabus dicincang. Paham ya? Loh ini tenang. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang, dimutilasi oleh wahsi. Wahsi tidak mengalami Pak Sinten, Sayyid Hamzah tidak mengalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu wahsi. Cek gobloke. Gabus kok dicincang. Lah nak ngono rak mirip, makanya nggih. Dalam hal ini itu dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Khallas, sebelum itu ada Jalaluddin Rumi, sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan kok tak kampus-kampus. Iku pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneng. Siti Jenar itu wis anut, paham nggih maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi, sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah cara Islam ya balik ini pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibu.
Andekan iya lah, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk bialah. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun dia ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya Zakaria Yahya itu dicincang betul oleh orang Yahudi. Matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rumah tenan kan, bener untuk kendel mati paham kan ya. Jadi maksudnya ini kalau ajari, nah mati itu tidak problem. Ini kalau urip mati. Nah ini bersamaan paham ya. Kaitan la ilaha illallah ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? La ilaha illallah. Ini nanti ujungnya sama dengan la ilaha illallah. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut pengiran ditakok, ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang? Aku itu ra goblok dari pengiran. Sedurunge dekne dicincang jasate ruhe sak jupuk. Dadi dekne ora krasa blas. Begitu juga yang tafsir-tafsir sampean lihat wa Maryama. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa Asiyah, ya Asiyah imro'ati napa? Fir'aun. Asiyah imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpaki napa? Batu besar. Iku Allah ketika di pangeran, ya malaikal mauti, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar. Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asiyah, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan, semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak anggo teori iki sing nyincang malah goblok, wong gabus goblok cincang ngono lho. Nah anggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham? Yo jeneng koso sebab sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak kroso. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Iku disebut wala taqulu limayu talu fi sabilillah napa? Lah kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu bi rabbikum mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya apa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya ini sama penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlishon biha qalbu. Hati itu qalbu kan nggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang misalnya qalbu itu apa? Jadi kiai qalbu itu jantung. Nah ngono beda mek liver. Lah nek liver apa kabidun niku akal-akalan aja padha ora paham. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah, roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu disebut mukhlishon biha qalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah kalau begitu pasti dakhalal jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok dinerah. Lah ini ngomong masalah-masalah hakikat. Uang sing gak tahu petualangan hakikat, momennya sering bingung bakas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo. Orang sampe lo mikir, utang kamu sentak gue mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir main pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi tukang be utang, be kredit. Mengenai anut pulau mawon, pulau apa bingung urusan dunia, rada original lah. Kalau pulau barang rada original. Hanya tingkat erotnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pembuatan parah lah. Ngkulon dari wong dipengaruhi ora roh. Dari wong kula ngalim ora roh wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ngendikane pangeran kullu syai'in halikun illa wajha. Lah selain roh itu syai'. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syai'. Ini disebut kulir ruhu min amri rabbi.
Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan wiro. Roh itu tidak kholku tapi amru. Dan dalam tradisi Tuhan kholku dengan amru itu beda. Jadi tenggene sesuatu disebut ala lahul kholku wal amru. Jadi kholku itu jasad, amru roh. Ala ini ngolahu tetap terdiri Allah al kholku tawi kholku penciptaan dan itu terkait jasad wal amru roh karena kulir ruhu tidak min kholki rohki tapi min amri. Kalau sudah amru itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Sebenarnya kalau nanti ditanggapi. Soalnya pulau nu syukur, baik pulau ulama yang rotok ngawur lah, baik pulau mantap disayang Kanjeng Nabi. Mereka yang paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk pulau, jelas termasuk pulau. Pulau tak angen-angen. Pulau kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan yang alam malakut yang langit dolanan. Tak angen-angen itu ya. Pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nanti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, memang enggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, karena alam roh tidak ada batas. Tidak ada batas waktu, tidak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko ruhen mlebu jendela wis ra iso, alam fisikku gampang. Kalau obor wis ra iso. Paham ya? Tapi alam roh itu melintasi batas ruang dan nah itu ada penyair dari India. Dia iman dengan Nabi Muhammad perkara ini sederhana. Nabi Idris ya nabi, tapi rumah saku wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengin roh swarga. Barang mbek pangeran didono neraka ampun-ampun dono swarga. Perjanjiane mbek pangeran iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok terus kowe kudu janji gelem mulai. Wong iki dolanan wisata. Nggih Gusti. Wah, jenenge wisata ge mulai to Gusti. Lah ya kowe ora ngayahe. Mbus warga tinggal mestine kowe sampean mati terus lebu. Warga iki wisata tak didono tok tapi kowe kudu semula ya. Nggih. Walhasil ana cerita dari Nabi Idris ngakali pangeran sandale ditinggal sitok. Ya dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi ta bodoh di pangeran sih. Lha iki cerita wonten kitab e maksudnya. Dia takono sok eta ora gak ada mikir ngono, men mikir dunya ada mikir ngono barang engkek maksudnya. Walhasil akhirnya barang wis ditokno. Terus kok cek blengaan. Sandal kula tarik. Bareng wis mlebu ya nang cupuk. Dicupuk digoleki kanthi saiki ora ketemu. Mulane Nabi itu kanthi saiki ning swarga. Mergo perjanjiane goleki sandal jebul swarga apa ora ketemu. Nate direng to. Mulane Nabi nek ning swarga sinten? Nabi itu. Bisa goleki sandal. Wah, beda terkenal. Yo ana cerita ngene kon. Mulane wong sufi sangka India, Nabi Idris urung nabi, nabi tenan ya Nabi Muhammad. Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad, ora krana kula umat, tak angen-angen Mas. Kula lho umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku." Sembuti Jibril. Yo mlaku-mlaku ning langit misal. Terus kula misale ning langit karena ngerti alam ajaibul malakut, misale ning langit non pemandangan indah, no jabar jat, fakus sahama Osya istilah pokoknya semuanya indah. Ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wong nggo ganteng-ganteng sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari sekarang. Tapi nek diwalik nganggo teori iradatu wong ning kene ganteng-ganteng, go maca tasbih wajar raine cemorong wajar nek jenenge ra bingung. Nang dunia aku wong do bingung, ora ngerti duwe kadang sungguh ya antik juga ciptaane. Artine umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi ya seneng mergo dianggap mlaku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malaku ditakoki, kowe roh ajaibi mulki, kowe roh aja. Aku roh terus, zaman ning bumi ya roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, iku dianggap prestasi nek mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya bagi mereka sing darani mlaku-mlaku alam malakut ya roh kowe-kowe ngene iki ning alam dunya. Padha bagi wong sing ning donya sing darani mlaku-mlaku ning alam malakut. Tapi kesimpulannya kan sama. Engko kowe delok alam malakut ya ape kagum Allahu Akbar subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum Allahu Akbar subhanallah. Sehingga Nabi Muhammad tenang ae ning alam malakut ya dekne terus bisa Allahu Akbar subhanallah. Ning bumi ya iso Allahu Akbar subhanallah.
Mun pengiran ku gawe, kowe pancen anta abdi hakon. Maksudnya pancen nabi ku tenan jos tenan iki. Ora gampang eling pengiran tasra rukin. Ndak gampang bisa mengagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, Pak. Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni halal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah itu sing dimaksud mulane dari hikam kaifa atadilu bisain inni arawaha fi kulli syai'in. Bagaimana saya anti sesuatu wong saya melihat Allah di semua sesuatu. Maro itu se'an illa wa ra'aitu wa qabla. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran hikam. Lho Allah gawe Mustafa, roh Ruhin Allah gawe Ruhin. Roh Kifuat Allah gawe Kifuat. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu cek wajar. Wong di duit di jabatan bisa senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap bisa Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama mulane kula seneng model Abu Yazid Al-Bustami, model ditakoki pangeran, "Ya Yazid, kowe sira swarga sampun, ora neraka sampun. Kowe gawok seneng, nggih seneng mergo niku ciptaane jeneng. Neraka panas Abu Yazid, nggih panas wong jinan damel panas. Swarga api nggih jinan gaya." Ya ngono. Lah maksud tempi, iki soalé tetep sing penting jenengan. Liyane iku ndek sifat kabeh mergo jenengan ga. Ya teng donya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid sebaliknya ning donya nggih tenang mau. Mulane kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning dunia ya tenang ning akhirat. Mergo dekne lahul hamdu fil ula wal akhirah. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah lahul hamdu fil ula wal akhirah. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur kata Nabi kita diajarkan asbahna wa asbahal mulku lillah. Gusti kula tangi turu. Ujung-ujungnya nyiksa ini kerajaannya jeneng. Kalau saat ini turu Gusti, turu dia termasuk ayatnya kekuasaan ini apa? Jenengan. Mulane dari kanjeng Nabi amsayna wa amsal mulku lillah wa asbahna wa asbahal mulku lillah. Jadi kanjeng Nabi wae esuk ing seni pangeran, sore ing seni pangeran, roh Jibril ing seni kekuasaane pangeran, roh Ruhin ing seni kekuasaane pangeran. Sehingga dia ini ora perlu kehilangan sandal kok Nabi ora perlu bodoni pengen. Kitab-kitab kenapa Nabi itu ora mulai. Mergo sandal ditinggal bareng digolek ora ketemu. Yo kok ono cerita ngono. Mulane dari sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelas tok swarga mbek alam-alam. Luwih seru petualangane lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah, kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria kata sinten Abu Yazid Al-Bustami itu mesti dakhalal. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh wa insana wa insaroko. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten iki. Wong sing nglafadzno la ilaha illallah dakhalal jannah. Senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan la ilaha illallah kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah idza dzikra wa wajilat. Kalau wajilat kulubu mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar iku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi nek mulane kuwi nerangno telung fase, paham nggih? Berarti kowe orang mukmin sing dzikra wajilat wong dzikra, wong kok iso zina. Wong mengkeret ora iso apa? Zina, paham nggih? Mulane nang ngaji kowe bejo ketemu ulama ulun bejo kudu syukur to. Mboten iki tenan kudu syukur to. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya, terus orisinil. Artinya orisinil itu kalau kan apal Quran hadis. Artinya ya waras artinya itu. Mboten iki tenan, mboten iki tahadus bi nikmat. Paham ya?
Tapi piye wae nek ida dikira wajilat kulub. Meni Al-Fatihah.